Ani chakolong tabuk engko ngai tongkha tamje komo talsaka nai tongkha tabuan chakolong talsaka nai tongkha iko naisidi bini mung kai kom thengpa phanbo gwnang kobo kom thengnai bini bai hinkhe khamari naisingui tongo bimonai no jai khlaiui bimonai tamkhai tong hinai asigui tongo bimonai khe tui simi si kopor o khibo khio horo khai sino mo muthuya horo hinkhe bini amano bo muthuya bana bo muthuya khisi mosalai khe no sotoi rwo put khai khiui rwo put khai bini bai khe mutui thangui ling ling khe thu chwngkhe ma sima thuya chwngkhe bamlaimang sima tong iko bono kom thengpha bini mung kom thengpha deborma bo tabuk thui tongo ling ling khlaiui o khi gorok tola o hinkhe khi si wngnai khi bini bai khe bono morogui tongo bini bai ni mungkha khamari bini bai bo khub bohrok kaham no nini mung tamo khomo chakolong ti Khamari. Nung tabuk busugo porikha KG2 KG2 o nini school ni mung tam je bomo Sacred Heart School okay nini engko exam bukurok nai 9 tarik o tamo porikha ngnai puila o sai nung tam mankha tam swrungkha nung Sunday Monday rok mankha de do Sunday banam khai khanala chakolong maiko da Sunday Monday maiko dibo o tam mankha January February khe mankha ma manya khude nung tam mankha saga de 1 banam hinkhe 2 TWO2 50 banam khaila 50 FIFDAY 50 hinkhay 40 hinkhay 40 40 FOU okay TY 40 40 20 okay Then kita 20 đồng hay hinkhe nini monai khe bona nini monai hinkhe chlada bwrui chwla nung nini monai hada hamjak hamjago nung nini monai bo jili da gana tongna mucho nung hor thuburo khe saboni gana thu Kuku ni gana kuni gana o kwkui ni gana tei sap thu Alma ini ama nini baba khe boro thu Hawo hawa sima thujak ni baba khai oma thangbai bai warjak wnglaso hingkai nung hinkhe kwkui ni gana o thu ta nung kwkui ni maida khai bai khe maya khai bono tam rok khai thungo lo tor khai nung bono tam khainai berai jana bamoi rainai school o thangnai kanui khai botor sikla khai tamsi bike da kalai hamjak chakolong bosap khe bike chaloknai Silagi bacila kwkui khe bike chaloknai nung hai kanai mayo ani chakolong nini ama khana no maira khaisa tabuk khe nini kwkui phaikya nono nini ama chong maira khaiko khaiko nini baba khana no maira khaisa khayo hingkai sini blog chung sini blog no norok tongkhana chong omo khe aijo achai o khamari deborma civil hospital o bo hingkai aijo lo kaham kwrwi khe normal ongui achai faikha hingke bini monai hinkhe abo hwnkhai thui tongo tabuk mutui thangjak kom thengpa bokhai GPP o achai o GP hospital o bo normal no achaikha kaham korna achai faikha hingkai borok tabuk go
Bi buphayo wngkha borok kunui chwla khoroksa bwrwi khoroksa iko. An thabari Asal to tini ni sini vlog orno paikha joto no hambai sari kaham bye bye good night bye bye hini do good night.